Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ita hotu hatene katak iha loron 23 fulan Agostu tinan 2025, Timor-Leste sei simu Krús Joven Internasionál husi Koreia. Tuir oráriu katak Krús Joven Internasionál sei hela iha Timor-Leste durante semana ida, hahú loron 23 no sei termina iha loron 30. Ne'ebé daudaun ne'e Dioseze Dili no mós Dioseze Maliana halo hela preparasaun hodi simu Krús Joven Internasionál. Tanba ne'e maluk sira, liga ho kestaun seguransa, oras ne'e daudaun Polísia Nasionál Timor-Leste mós halo ona esforsu hodi destaka seguransa durante vizita Krús Joven Internasionál, hodi fó seguransa ba Krús Joven ne'e, no mós atu asegura ka atu prevene mosu engarrafamentu durante simu vizita Krús Joven ne'ebé iha aeroportu no sei tau iha Igreja Katedrál Dili, depois kontinua kedas ba Dioseze Maliana. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña deklarasaun husi Komandante Operasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Polísia Justino Menezes. Obrigadu ba oportunidade, ha'u-nia naran Justino Menezes, Superintendente Xefe Polísia, hanesan Komandante Komandu Operasaun Nasionál da Polísia Nasionál Timor-Leste. I hakarak informa ba ita hotu katak ohin, dia 21 de agosto 2025, tuku 9, ha'u hamutuk ho Exelénsia Segundu Komandante Jerál lidera enkontru preliminár ida, ka enkontru dahuluk ba preparasaun seguransa ba ita-nia Krús Joven Internasionál ne'ebé mak mai husi Taiwan. Hanesan informa katak ohin primeiru enkontru ne'e ami atu fó orden servisu ba komandu tarefa sira. Liuliu kompozisaun, artikulasaun seguransa PNTL nian ba kada komandu munisípius no unidades de diresaun no departamentu sira, para sira bele hatene sira-nia knaar, sira hatene mós situasaun, sira mós hatene sira-nia misaun. Atu nune'e sira bele halo ezekusaun la'o di'ak. Ita hatene katak iha dia 23, loron sábadu, bainrua, oras tuku 12, ita-nia Krús Joven Internasionál sei mai husi Taiwan, liuhusi aeroportu Bali, ho aviaun Aero Dili, to'o iha Timor, aeroportu Dili, Prezidente Nicolau Lobato. I sarani sira hamutuk ho dioseze na'in-tolu, sei, dioseze tolu sei simu, ho sarani sira sei simu iha aeroportu. Tanba ne'e, sarani sira sei barak, iha dalan mós barak, iha ba simu mós sei barak, tanba ne'e ita presiza halo orden de servisu. Tanba ne'e, ohin ami halo distribuisaun orden servisu ba komandante sira, hanesan komandante komandu munisipál Dili, komandante komandu munisipál de Bobonaro, komandante komandu munisipál de Likisá, Aileu, i komandante komandu unidades tolu, ho Diresaun Tránzitu e Seguransa Rodoviária, Diresaun Servisu Informasaun da Polísia, departamentu sira ne'ebé mak iha responsabilidade atu iha profisaun ka métodu kona-ba ezekusaun, atu halo seguransa ba ita-nia, garante ba ita-nia vizita Krús Joven ida-ne'e. Ya, tá. Komandante, Krús Joven Internasionál ne'e mai to'o iha Dili, depois kontinua kedas halo. Ya. Krús Joven, hanesan programas ne'ebé mak iha, katak Krús Joven sei mai iha dia 23, hanesan ohin ha'u dehan, mai ita simu, husi aeroportu mai iha katedrál, ita-nia katedrál Dili, dia 25, i kontinua viajen de vizita ba Dioseze de Maliana. Dioseze de Maliana nian, dia 25, dia 26, 7, 8, 9, sei halo sirkulasaun, sei hala'o vizita kuaze parókia lubuk ida ne'ebá, sarani sira iha Dioseze Maliana, liuliu Autoridade Munisipál de Maliana. Depois, dia 29 ne'e sei enserramentu misa boot iha ne'ebá, iha Maliana, depois fila fali mai iha Dili. Iha Dili kontinua ita asegura, akompaña, fila fali mai iha katedrál, hamutuk ho ita-nia Cruz Jovem Nasionál, ne'ebé maka agora daudaun iha Maliana. Sira mai ne'e Cruz Jovem Nasionál sei kontinuasaun ba munisípiu Aileu no parókia Remexio, i Cruz Jovem Internasionál sei iha ona hela iha Dili, i dia 30 de agosto, ita-nia Cruz Jovem Internasionál sei fila hikas ba Tailándia. Sei Tailándia, mak sei simu hodi kontinuasaun halo viajen vizita sarani sira iha nasaun Tailándia. Tanba ne'e ita-nia preparasaun komesa hahú, eskoltu, akompaña, asegura, i hodi tau regras ba dalan sira ne'ebé maka sei liu, ita sei tau iha ne'ebá, iha Dili, ao mesmo tempo munisípiu sira mós hanesan. I durante nia viajen ne'e, iha 24 horas, la'o loron no kalan, la'o hela de'it ba vizita parókia ida, ou kapela ida, ba ida, iha munisípiu sira sempre akompaña tanba sira iha ona diretiva operasaun ka orden operasaun taktikál nian, sira sei asegura ida-ne'e. Komandante, unidade ne'e, ida ne'ebé maka sei envolve hodi fó seguransa ba Cruz Jovem ne'e. Depois, fatin ida ne'ebé maka ita identifika atu taka dalan bainhira Cruz Jovem ne'e liu, mais ou menos husi. Prontu. Atu responsabilidade ba akompaña Cruz Jovem nia xegada mai iha aeroportu ne'e, primeiru taka dalan ne'e Seksaun Tránzitu i Seguransa Rodoviária Komandu Munisípiu Dili, i apoiu mós husi seksaun patrullamentu sira, hanesan RIR sira, ao mesmo tempo, husi Komandu Sentru Formasaun da Polísia, ne'ebé mak ita fó ona tarefa sira mós iha dalan sira, kruzamentu sira sei tau iha ne'ebá, katak iha ne'ebé mak eskoltu hanesan batedores atu loke dalan, uluk ne'e ita-nia Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál nian, no taka husi kotuk iha sarani sira, depois de prosisaun husi ne'ebá mai, kan la'o de'it, entaun iha dalan ne'e mai, sei mai iha aeroportu, kruza Rotunda Nicolau Lobato, mai ponte CPLP, Plaza, tesik mai, to'o iha Glória, kruzamentu ne'e, iha lampu merah ne'e, depois sa'e fali ba Colmera, Colmera mosu fali iha lampu merah, kruzamentu lampu merah PLN, EDTL ne'e, depois sira bá loos iha katedrál. I dalan sira-ne'e maka sei temporáriu, sei taka durante oras 2 hanesan ne'e, tanba ne'e la'o ain de'it, halo prosisaun de'it. Mai ne'e prosisaun de'it, la krús, mak ita tau iha kareta ne'ebé preparadu ona, mas sarani sira akompaña, hamutuk ho eskuteiru sira husi parókia no dioseze ninian, ho polísia sira, i sira la'o de'it. Kareta oin loke dalan, i kareta polísia sira espesiál sira taka iha sarani sira-nia kotuk. Koordenasaun entre parte igreja seguransa nian? Koordenasaun ne'e ami enkontru dala rua ona, ne'ebé fiksu tiha ona, loos ona. Sira mós sei koloka sira mós, sira-nia seguransa mós iha, liuliu eskuteiru sira iha. Ne'ebé ita apoiu, polísia apoiu. Sira iha laran, ami iha liur. Sira be seguransa, bolu dehan seguransa mais de próximo. Mais de próximo ne'e, sira parte husi PNTL, de tránzitu, de besik loke dalan ne'e, no mós eskuteiru sira. Próximu ne'e hanesan dook uitoan, tau mak iha dalan sira-ne'e, i kruzamentu ema ne'ebé bele halo perturbasaun ka bele kareta motór derrepente tama, karik ita fó dalan ne'e loke hela, la tau ita-nia seguransa sira-ne'e, sira bele korta, ka bele hetan asidente. Tanba ne'e iha fatin sira-ne'e ami identifikadu ona, i forsa sira sei tau hotu, koloka hotu fatin sira-ne'e. Atu evita engarrafamentu. Sin. Ida objetivu ne'e atu tau regras ba dalan sira-ne'e para labele engarrafamentu. I sorin ita-nia motorista ou transporte públiku sira sei bele liu. Sorin sira la'o mai, sorin bele liu. Ita labele halo para be ita-nia movimentu sira, liuliu hanesan ambulánsia sira lori moras ruma urjente, sira iha nafatin oportunidade, tempu para sira bele liu. La taka dalan ba kualkér movimentu importante sira. Ya. Atu fó susesu ba atividade ne'e maka presiza kolaborasaun sidadaun, sin, sarani sira. Ya. Atu informa ba sarani sira hotu, liuliu sarani katólika, atu fó susesu ba eventu boot ida-ne'e, ita-nia vizita Cruz Joven Internasionál mai Timor ho di'ak, maka hanesan katólika ita nafatin hatudu ita-nia integridade, ita-nia dignidade, ita-nia fiar, hanesan ema katólika ba mundu, ba ema hotu. Liuliu aplika iha terrenu. Husu ba sira la'o di'ak, la'o dixiplina, respeita ita-nia autoridade polísia sira ne'ebé maka iha ona iha dalan sira, ao mesmo tempo respeita ita-nia seguransa sira husi igreja, eskuteiru sira, no ita-nia entidade sira ne'ebé mak sei tuir, liuliu amu sira, nai-madre sira, ou sarani sira ne'ebé mak hakarak intensaun atu simu hodi akompaña ita Cruz Joven mai Timor.